paisagem. Sehr Damen und Herren, herzlich willkommen zu Letzburg. Plattform gibt es lange gestreckt Sitze bis endgültig. Parkposition nach Richtung 100 Gepäck über die Elch für sich Europa passt auf den nächsten Bord vergeht. Kapitän Marco Pelz und seine Besatzung hoffen, den nagablen Rabatt de Bordteile given als Training geschwungen als Pflicht begrüßen zu können. Nom von Luxemburg an Alitalia, so wir schon mal merci. Aber wir wünschen euch noch einen schönen Tag. Mesdames et messieurs, bienvenue au Luxembourg et restez assis avec votre ceinture bouclée jusqu'à nous atteignons notre stationnement final. Soyez prudents en ouvrant les compartiments à bagages et avant de sortir, vérifiez que vous avez rien oublié en cabine. Le commandant Marco Pelz et son équipage espèrent que vous avez passé un agréable séjour à bord et que nous aurons le plaisir de vous accueillir prochainement sur une de nos lignes. Au nom de Luxembourg et à l'Italia, nous vous disons maintenant merci, au revoir et nous vous souhaitons une très bonne journée. Ladies and gentlemen, welcome to Luxembourg. Please remain seated with your seatbelt fastened until you have reached the final parking position. Be careful when you open the overhead compartments and make sure not to forget anything while leaving the aircraft. Captain Marco Pelz and his crew hope that you enjoyed your stay on board. We look forward to see you soon again on one of our flights. On behalf of Luxembourg and Alitalia, we now say thank you and goodbye. We wish you a very pleasant day. Goodbye. May we kindly invite you to remain seated a few more moments after the doors open until the hand luggage is offloaded. Thank you for your patience. Mesdames et messieurs, nous vous invitons de rester assis encore quelques instants après l'ouverture des portes jusqu'à ce que les bagages à main soient déchargés. Merci pour votre patience. Luxemburgo.